keadaan telanjang, yuhsyaruna hufatan uratan hurlatan. Terus hadis Kanjeng Nabi, dikumpulkan, dibangunkan dalam keadaan telanjang, belum bersunat, tidak pakai alas kaki, mudo kabeh. Kejaba wong-wong sing nang donya tahu sedekah pakaian. Nah iki dibalekno. Balekno nih waktu niki, waktu yaumul ba'si dipakai. Dikai pakaian. Jadi sedekah niku kedah bervariasi, ojo panganan tok mawon, ojo duit tok. Nggih penting duit, pakaian nggih penting kanggo njagani benjing wonten ing yaumil ba'si. Nah, ngoten. Setelah yaumil ba'si, kehidupan akhirat niku pinten ukurane? Fi yaumin kana miqdaru khamsina alfa sanah. Ten Qur'ane kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamidan lillah tabaraka wa ta'ala musalliyan wa musalliman ala Rasulillahi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ma'asyiral hadirin wal hadirat jamaah pengajian kitab Khosaisul Ummah Masjid Al-Ghafur ingkang dipun mulyakaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kelawan ungkapan kalimat syukur alhamdulillahi rabbil alamin. Dene napa wonten ing kesempatan menika kula lan panjenengan sedaya saged kempal wonten ing mriki majelis sak perlu kangge madosi ilmunipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi berangkat kita saking griya ngantos mriki majelis estu angsal ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, lan kita mboten bubar saking mriki panggenan kejaba dosa-dosa kita diresiki dirontokna kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Salawat lan salam muga tetep dumateng junjungan kita, panutan kita, suri tauladan kita inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kados biasa saderenge kita ngaji monggo doa awal majelis ilmin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adlima au udlama au ajhala au yujhala alayya rabbi zidni ilman wa wassi'li fi rizki wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadik wa azizan fi ayunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawal ya hasanal fi'al ya qa'iman bila zawal ya mubdi'an bila misal falakal hamdu walakal minnah walakal syarafu ala kulli hal wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Ingkang beto kitab halaman 324 tasik notokaken bab berita saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang keadaan surga. Walidhalika, oleh karena itu fa innal insan
Sesungguhnya manusia idza ra'a dzalikan na'im, ketika melihat kenikmatan surga, wan ghamasa fi ma addahu Allahu lahu min khairin wa maqamin, kemudian ia menenggelamkan dirinya pada surga yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang berupa kebaikan di dalam surga, wa maqamin, dan kedudukan dalam surga, wan sabagha fil jannati sibghah, dan menceburkan dirinya ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala, yamtali'u qalbu wa nafsu bil bahjat wal buhur, maka hatinya, jiwanya dipenuhi oleh kebahagiaan, kegembiraan, kesenangan yang tiada pernah habisnya. Wa yansa ma kana fi fid dunya min bu'sin, dan manusia yang sudah masuk ke dalam surga, mereka lupa atas penderitaannya dulu yang pernah dialami di dunia. Jadi wong sing mlebu swarga niki biyen lali sorone urip nang donya. Wa syiddatin wa ta'abin wa dongkin, napa jenenge rekodayane kepayahannya waktu di dunia melaksanakan ketaatan kepada Allah, diuji oleh Allah dengan kefakiran misalnya, diuji oleh Allah dengan sakit, diuji oleh Allah dengan sesuatu yang tidak menyenangkan, niki mangke wonten ing swarga, lek wis mlebu swarga lupa semuanya. Kok saged lupa? Krono saking nikmati swarga sampai lali sorone waktu nang donya. Hatta annahu la yuqalu lahu, sampai ditakoni penduduk swarga niku kalian Allah, ya ibn Adam, anak cucu Adam, hal ra'aita bu'san, hal marra bika syiddah, apakah kamu pernah merasakan susah, apakah kamu pernah merasakan sengsara? Jawabin apa? La wallahi ya Rabb, boten Gusti, demi Allah, demi panjenengan boten nate. Ma marrabi bu'sun qattu, saya sama sekali tidak pernah merasakan sedih, susah. Wala raitu syiddatan qattu, saya juga tidak pernah merasakan keruwetan, tidak pernah merasakan sengsara. Kak nalikane ditakoni kalian Allah Subhanahu wa taala wonten ing swarga. Mengapa kok begitu? Karena saking nikmate kehidupan surga sampai lali sembarang kalir waktu ana ing donya. Wa fi hadzal sabili tubdalul muhaj wa tuba'ul anfusu wa yatasabaqul mujidduna li ajli hadhihi sil'atil ghaliyah. Maka untuk meraih kedudukan yang mulia ini, untuk meraih harta yang berharga, maksudnya swarga niki, tidak sedikit dari manusia untuk berlomba-lomba untuk mendapatkannya. Lah kesempatan mendapatkan surga niku kapan? Bisa menika nalikane kula kalih panjenengan wonten ing donya. Lek wis mati wis ora ana kesempatan maneh. Lek wis mati melbu alam barzakh wis ora iso nguber akhirat, wis ora iso nguber swarga. Sebab kesempatan beramal niku nggih waktu wonten ing donya niki. Napa malih wis menapa ten gene alam setelah alam barzakh. Alam setelah alam barzakh napa? Yaumul kiamat. Dadi lek wis waktune kiamat, kabeh mati, trompet ditiup oleh malaikat Israfil, jagat etan jagat kulon lebur kabeh, sampai malaikat Israfil pun hancur. Sampai kapan? Wallahu a'lam. Gusti Allah sing weruh. Mati kabeh kejaba Allah Subhanahu wa taala. Kemudian fase setelahnya adalah yaumul ba'tsi, hari kebangkitan. Hari kebangkitan sing ditangekno dhisik sinten? Malaikat Israfil ditangekno, dikongkon meniup trompet yang kedua kali, tanda bermulanya yaumul ba'tsi, hari kebangkitan. Ditiup trompet, tangi kabeh,
Di yaumil ba'si itu semua bangun dalam keadaan telanjang. Yuhsyaruna hufatan uratan hurlatan. Terus hadis Kanjeng Nabi, dikumpulkan, dibangunkan dalam keadaan telanjang, belum bersunat, tidak pakai alas kaki, mudo kabeh. Kejaba wong-wong sing nang donya tahu sedekah pakaian. Nah iki dibalekno. Balekno nih waktu niki, waktu yaumul ba'si dipakai. Dikai pakaian. Jadi sedekah niku kedah bervariasi, ojo panganan tok mawon, ojo duit tok. Nggih penting duit, pakaian nggih penting kanggo njagani benjing wonten ing yaumil ba'si. Nah, ngoten. Setelah yaumil ba'si, kehidupan akhirat niku pinten ukurane? Fi yaumin kana miqdaru khamsina alfa sanah. Ten Qur'ane kan ngoten. Satu hari akhirat itu fi yaumin kana miqdaru khamsina 50.000 tahun, ya Allah. 50.000 tahun dunia sedinone akhirat. Sing diaran akhirat niku adalah mulai dari yaumul qiyamah. Barzakh bukan akhirat. Tapi yaum waktu ditiup trompet pertama hancur semua, mati kabeh, yaumul ba'si itu namanya yaumil akhirat. Setelah yaumil ba'si, enten jenenge yaumul mahsyar. Yaumul mahsyar. Yaumul ba'si selesai, ganti ke fase setelah yaumul mahsyar. Manusia dikumpulkan di mahsyar ini, matahari diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wong kabeh gak kuat, kejaba wong-wong sing oleh perlindungane Gusti Allah. Sinten wong sing oleh perlindungane Gusti Allah? Yaumala la dzilla illa dzilluh. Tidak ada naungan kecuali naungan dari Allah Subhanahu wa taala. Sinten mawon? Enten pitung golongan, diantaranya adalah seseorang yang hatinya dicentelkan ke masjid. Artinya nopo? Artinya joko sholat 5 waktu nih kepikiran. Zaman sakniki wong sing dicentel nang ngene masjid nang musala sinten lek mboten takmir masjid, lek mboten takmir musala. Nggih, takmir masjid yang tanggleti, lunga kepikiran masjide. Nek duduk takmir masjid gak bakal kepikiran. Nggih. Nah, terus mari ngono, seseorang yang hidupnya mulai dari kecil menjadi dewasa, tumbuh dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, terjaga taat nang Gusti Allah, gak wani nglakoni maksiat. Nah, terus mantun niku termasuk malih niki wong wadon sing sholihah niku. Enten 7 ya. Termasuk pemimpin yang adil. Setelah mahsyar yaumus syafa'ah. Yaumus syafa'ah. Semua orang setelah yaumul mahsyar selesai, waktunya habis, pindah ke yaumus syafa'ah. Semua orang mencari syafaat, golek wong sapa sing iso nggahi syafaat. Dikabarkan dalam hadis Nabi, manusia berbondong-bondong nyari Nabi Adam. Jadi Nabi Adam dikeroyok wong sakmono kae dijauhi syafaat. Napa terus Nabi Adam, ojo aku tahu duwe dosa nang Gusti Allah. Saiki Gusti Allah iku murka ambek aku gak iso nggae syafaat. Coba nang kene Nabi Idris, terus Nabi Musa, Nabi Ibrahim terus dijalui padha kabeh ora iso nggae syafaat, termasuk Nabi Isa. Terus sing saged nyafaati sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah Kanjeng Nabi nyafaati sing didhisikno sinten? Ya umate. Lah dari sekian banyak umatnya siapa yang didahulukan? Sing paling cinta marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, termasuk sing taat, orang-orang lakoni maksiat, termasuk wong sing sholawat akeh, termasuk wong sing donga mari adzan. Jadi punya keistimewaan sendiri-sendiri. Setelah yaumul syafa'ah enten yaumil napa jenenge yaumus suhuf.
hari catatan amal dibagikan. Setelah Yaumus Syafa'ah, Yaumus Suhuf, catatan amal baik dan buruk dibagikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, wong sing nerimo catatan amal dengan tangan kiri tandane ora slamet. Lah wong sing nerimo catatan amal tangan kanan tandane slamet. Utawa teng hadis lintune nerimo catatan amal ambek tekok mburine ngeten. Iki gak slamet. Nah, lek tekok ngarepe slamet. Nah, muga-muga kula kali panjenengan iso nampani catatan amal kelawan tangan tengen. Ya. Kemudian fase setelahnya adalah yaumul qisas, mboten yaumul qisas, napa? Hisab, yaumul hisab. Di yaumul hisab nanti itu hukum qisas akan diberlakukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mboten mung menungso dihisab, dikisos. Sampai semut sing tau nglarakno padha semute niki dikisos. Dikongkon bales. Awakmu semut tahu dikeroyok ambek kancamu iki, saiki balesan. Masyaallah. Sampai kambing yang bertanduk pernah menanduk kambing yang tidak punya tanduk dikisos ambek Allah. Apa maneh menungso? Menungso sing tau dolim nang kancane, tau dolim nang tanggane, tau dolim nang dulure, nang wong tuane kabeh. Itulah hari kisos. Semua lari dari orang lain. Anak lari teko bapake lari dari anaknya, suami lari dari istrinya. Napa? Hukum kisos diberlakukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, setelah yaumul hisab baru mizan, timbangan amal soleh. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'aisyatir radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Orang yang berat timbangan amal baiknya fa huwa fi 'aisyatir radiyah, maka dia akan bahagia, senang, iso guyu. Namun sebaliknya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Wong sing timbangan amal apike kok luwih ringan daripada amal maksiate, ora iso guyu. Fa ummu hawiyah, langsung rasa aku calonin neraka, seperti itu. Setelah yaumul mizan, yaumus sirat, siratul mustaqim. Ya Allah, ini sirat yang mana wonten ing hadise gedene sak rambut kurang cilik. Atik landepe luwih landep teko pedang ana sing paling landep nang donya. Ora mungkin iso ngliwati lek mboten asal pitulungi Gusti Allah. Akeh wong kejegur. Sama di siratal mustaqim, wong sing slamet, sing gak slamet ya nang neraka. Krana siratal mustaqim niku jembatan yang terbentang di atas neraka. Rutu sing gak selamat rutu, sing selamat iso menuju haud, telaga nih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu telaga Kausar. Nah, di situ di telaga itu seorang soleh yang selamat bisa mensyafaati saudaranya, bisa mensyafaati temannya. Lah niki beruntunglah orang-orang yang punya perkumpulan sing istiqomah kados ngenten niki. Kok salah siji dari kita itu ada yang selamat iso nguwat sampai pada telaga Kausar. Nang kono tola-tole sauno suwene. Lah iki kancaku ngaji nang Masjid Al-Ghafur ndi kok gak ono. Masyaallah. Matur nang Gusti Allah. Gusti Allah, kancaku nyelok pundi? Tapi aja sampai lah nggih. Gak selamat nang neraka. Gusti, terus panjenengan melalui lesane Kanjeng Nabi, sapa sing wis iso ngliwati siratal mustaqim tekan haud, tekan telaga, iso nyafaati wong-wong sing dikarepno. Iya jukun. Masyaallah, mlebu nang neraka, mboten panas, dijukuk siji, dijukuk maneh, wis dadi fosil, dadi batu, kemudian dilebokno nang ngene haud, dilebokno nang telaga Kausar.
Sing asale rupane ahli neraka dilebokno kausar langsung mentas dadi ahli swarga. Tapi ana tulisane alumni neraka. Tapi lumayan iso mentas nggih. Ya Allah. Muga-muga kula kali panjenengan ditakdirno Gusti Allah mlebu swarga tanpa melalui proses siksa dalam neraka. Amin. Allahumma amin. Pundi niku wau. Wa innal manzil huwa sil'atullahil ghaliyah, sesungguhnya rumah yang penuh dengan harta simpanan yang mahal itu adalah hiyal jannah. Wa inna sil'atallahi hiyal jannah, sesungguhnya harta simpanan yang terdapat yang berharga di tempat itu adalah surga. Fala yasilu illal muwaffaqu al mahfudu, maka tidak akan pernah sampai pada surga kecuali al muwaffaq, orang yang mendapat pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Al mahfud, orang yang dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Al muayyad, orang-orang yang beruntung. Al malhud alladzi la taghurruhu, yang mereka semua wong sing beruntung, yang dijaga oleh Allah, yang mendapat pertolongan dari Allah, mendapat taufik dari Allah, mereka la taghurruhu syahwat, tidak tergiur dengan syahwat-syahwat al-muhita binnar, yang mengelilingi neraka. Tadi neraka niku, dalan menuju neraka itu dikelilingi dengan syahwat duniawi. Wala tadurrahul makarih, dan tidak terpengaruh pula dengan al-makarih, yaitu segala sesuatu yang dibenci oleh Allah, allati hufat bil jannah, yang mengitari surga. Dan swarga niku dihiasi dengan segala sesuatu yang sing dinamakan oleh Kanjeng Nabi makarih, yaitu hal-hal yang berat, abot sanggane. Lianna Allah Ta'ala lamma khalaqal jannah qala Jibril, karena saat temene Gusti Allah nalikane nyiptakno swarga niki Gusti Allah matur ten gene malaikat Jibril, idhab ilaiha, he Jibril budhalo nang gene swarga. Fadhahaba, lajeng malaikat Jibril marani swarga. Fanadhara ilaiha, terus malaikat Jibril delok keadaan swarga. Faqala ay Rabb wa izzatika la yasma'u biha hadun illa dakhalaha. Gusti, terus si malaikat Jibril sak mantunin delok keadaan swarga, demi zat keagunganmu, la yasma'u biha hadun illa dakhalaha, kalau penduduk dunia itu mengetahui dan mendengar apa yang ada di dalam surga, niscaya mereka akan saling berebut untuk memasuki surga. Summa khaffa bil makarih, terus Gusti Allah ngongkon datang malaikat Jibril, taburilah dalan menuju surga itu dengan makarih. Jadi dalan menuju surga itu ditaburi dengan makarih. Napa makarih niku? Sesuatu yang berat, sesuatu yang sulit. Termasuk tawakal nang Gusti Allah, nggih, termasuk nerimo ing pandume Gusti Allah, termasuk taat nglakoni, kan abot kabeh niki. Nah, ngoten. Termasuk iso ngempet muring-muring, termasuk kudu iso nyepuroan, ngoten nggih. Termasuk orang nglakoni ngempet, orang nglakoni dosa senajan to dosa iku ketokane enak misalnya. Masya Allah, di depan mata kita itu uang yang banyak, tapi uang banyak itu haram misalnya. Nah niki kan ngempetkan angel, ditaburi surga, ditaburi hal semacam itu oleh malaikat Jibril. Summa qala ya Jibril idhab fandur ilaiha, fadhaba fanadhara ila summa jaa faqala ya Rabb laqad khasyitu alla yadkhulaha ahad. Terus sak mantune ditaburi dengan makarih, Allah perintah malih datang malaikat Jibril, wis Jibril saiki deloken swarga ambek dalane swarga. Napa jare malaikat Jibril? Gusti, lek ngenten kedadiane, kula kuwatir ora ana menungso setunggal pun sing iso mlebu nang
swarga. Saking abote mlebu swarga. Falamma khalaqallahu an-nar qala ya Jibril idhab fandur ilaiha fadhahaba fanadhara ila summa ja'a faqala ya Rabb ay Rabb wa izzatika la yasma'u biha ahadun fayadkhulaha fahaffa bisyahwat. Kemudian setelah menciptakan surga dengan perjalanan menuju surga yang ditaburi dengan makarih oleh Allah, kemudian Allah menciptakan neraka. Diciptakan neraka, malaikat Jibril dikondelok, Jibril lihatlah aku barusan menciptakan neraka. Kali malaikat Jibril didelok, terus ngomong malaikat Jibril, Gusti lek ono menungso ru keadaane neraka, kula yakin mboten enten sing purun mlebu neraka. Kemudian Allah perintahkan, wis saiki dalane mlebu neraka taburi dengan syahwat, tak perhiasi dengan syahwat, dengan syahwat keduniawian ditaburi. Sampun Gusti, wis saiki deloken dalane neraka sak nerakane. Terus mantun didelok, matur nang Gusti Allah, Gusti kula sampun saking neraka lan sampun ningali dalan menuju surga. Lek ngenten kedadane Gusti kula kinten kabeh wong kebujuk bakal mlebu nang neraka. Masyaallah. Wa izzatika laqad khasyitu ayyalqa ahadun illa dakhalaha. Demi zat kemuliaanmu wahai Allah, aku takut bahwa manusia akan tertipu, mereka akan masuk ke dalam neraka. Kenapa? Karena saking nikmatnya dalan menuju neraka. Wonten nggih. Wonten mawon sampun jam 09.00 kula akhiri pengawasan menika. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang pukul 20.57.